depan saya sekarang udah ada motor trail tua, Yamaha DT 100 pengeluaran tahun 1980. Yang saya mau coba review sedikit sekilas tentang motor ini nih. Nah, bagian mana aja sih yang udah direstorasi dari motor ini? Coba deh kita lihat dari bagian depan dulu. Bagian depan sih kebetulan ini masih Yamaha DT semua, cuman ada beberapa part yang diganti. Contohnya seperti lampu spion nih. Lampu spion ini udah menggunakan Kawasaki Binter 125. Untuk bagian kontak ini udah menggunakan RX Special nih kontaknya. Sok depan yang diganti tabungnya udah menggunakan RX Special juga. Nah, untuk bagian roda ini tetap menggunakan ring 21, cuman untuk ring tersebut udah menggunakan Suzuki SGP nih, udah diganti. Dan untuk trombol yang masih asli. Oke, untuk bagian samping kita lihat nih apa aja sih yang udah diganti. Nah, untuk bagian samping sih nggak banyak yang diganti, cuman kayak tangki, terus knalpot, cuman di cat ulang, diedit ulang gitu. Nah, untuk bagian step ini udah diganti, bukan pakaian DT lagi, cuman saya menggunakan yang mendekati Yamaha DT. Nah, untuk bagian mesin ini masih menggunakan Yamaha DT 100, cuman ada beberapa bagian part dalamnya ini udah diganti nih. Oh iya, untuk karbu saya udah menggunakan Yamaha RX Special. Untuk knalpot sih masih asli, cuman kemarin udah ada beberapa bagian yang bocor, jadi saya las-las ulang, terus ada pengecatan ulang juga, seperti itu. Oke, untuk bagian belakang sih nggak banyak yang diganti, kayak spakbor belakang, sennya, dudukan lampu stopnya, spakbornya, bannya, peleknya, trombolnya ini masih Yamaha DT semua.